Ojej, chodź. Poi chiaro, bisogna trovare per esempio io avevo che quando io dice nel turbo dove sono dove andare in television.
Com'era?
Hey, Morning. do we have to pay with motorcycle? Huh? Do we have to pay with motorcycle? $4 each. Then he will pay it. Huh? He will pay it. Okay. Oh, hold on. All right.
diyor sesim. Motorów.